Usapho lwakwaMpini luzilele ukushiywa kwalo yintombi yalo. Ugcobisa Mpini utsho ukwe wabhubha zindaba zombane ebezifakwe ngokungekho mthethweni. Le ntwazana ibibamba kwimisebenzi yethutyana khona ukuze kulale kutyiwe ekhayeni layo. Unina wale ntwazana uthi ulahlekelwe. Kodwa andikaqiniseki tu uba noba mhlawumbi lo mntana kunyaniswe nyhani uba uswelekile ngoba nguyena mntana bendixhaseke ngaye kakhulu. Abahlali batyhola abasemagunyeni. These wires are laying open. It's for everyone to see. But what about children? They don't know their danger. They don't know what. Now that a person is shocked to death, now people start taking notice. Umasipala woMbaxa eBuffalo City uthi le ngxaki ibangelwa ngabantu abakha izindlu kwiindawo ezingalungelanga ukuba zibe nezakhiwo. Sizama kangangoko mihla nezolo ukureyida ezindawo ziconnecta ngokusemthethweni kwaye sizama ke ngokusebenzisana kakhulu namapolisa nalapho sinayo ibreakthrough apho sibabambayo aba sifumaniseke into kubana benza ushishino ngokunabana babe umbane kamasipala. Masipala weBuffalo City uthi ubekele bucala i-18 million rand kulo nyaka mali yokufakela umbane ezindlini kwakunye nezo ndawo zethutyana. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC eMonti.